بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Адэкӏэ къыпещэ щӏэныгъэлӏым Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ тепсэлъыхьуи аятхэр къехь. Мыхэр псори къыщӏихьыр жытӏауэ щыта япэм щыгъуэ. Аллаху Теалэм мыхэр зэриӏэр икӏи мыхьэнэи зэриӏэр, икӏи ар зыми зэремыщхьыр, зэрыхуэмыдэр, иӏэ пэтрэ ауэдэхэр хуэфащэ пэтрэ зыми зэрыхуэмыдэр. Иджысту къыжиӏэну аятхэм ещхь гуэрхэр блэкӏа, мыбыкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Аллаху Теалэм зэрызэхих, зэрилъагъура. Абы ещхь гуэр блэкӏа, ауэ иджысту нэгъуэщӏ аят ар дыдэр къикӏыу къытрегъэзэжри жеӏэ. Аращи, Аллаху Теалэм зэрызэхихыр, зэрилъагъур, ауэдэ сыфэт зэриӏэр. Япэрей аятыр Аль-Муджадалэ сурэм къыхихауэ къехь ипэрей аятыр. Фыкъеджам арат абы. Услышал Аллах слова той, которая препиралась с тобой о своем муже и жаловалась Аллаху. А Аллах слышал вашу беседу, ведь Аллах слышащий, видящий. Слышащий, видящий. Арат зыхуейр. Аятыр зэпкърыдох. Аллаху Теалэм зэхиха жи, а къэкӏуауэ уэ къодауэм и псалъэр жери. Къэкӏуар хэт жыпӏэу щытмэ, цӏыхубз Хъэулэ бинт Салабэ жери, а цӏыхубзырат къэкӏуар бегъымбарым дей саллаллаху алейхи вассалам. Хъэулэ бинт Салабэ, Салабэ ипхъу Хъэулэ жиӏэурэ. Сытыт жиӏэ, зыхуейр сытыт? И щхьэгъусэм теухуауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къепсалъэурат, къедауэрат. И щхьэгъусэр хэт? И щхьэгъусэр Аус ибн Ас-Самит. Аус ибн Ас-Самит. Дэуэни псэлъэн хуей щӏэхъуар а и щхьэгъусэм зыгуэр къыжриӏат абы. Хьэрыпхэм адэ зэманыжьым хабзэжьу, хабзэ ӏейуэ яхэлъахэм щыщ псалъэ гуэр къыжриӏат. Сытыт къыжриӏар? Адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэм къибгъэувэмэ, яни си анэр зэрызихьэрам хуэдэу узихьэрамщ жиӏэу жриӏат. Узищхьэгъусэ пэтрэ си анэ щхьэгъусэу къасшэ зэрымыхъунум хуэдэу уэрэкӏи узирихьэрэмщ, уэри апхуэдэу усщӏащ, жери. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым абы и псалъэр щызэхихым, сэ сызэригугъэмкӏэ хьэрэм, уэ абы хьэрэм ухуэхъуащ, жери жриӏа, хьэрэм ухуэхъуа. Яни убгъэдэс хъужыну. Ар пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым а хабзэ щыӏам кърахыу щытам трищӏыхьурат. Ар тӏалакъыу къалъытэу щыта абы я зэманым, зэманыжьым щыгъуэ, игъэкӏыжын, игъэкӏыжын къикӏыу ябжу щыта. Арати, мо цӏыхубзым игъэкӏыжын псалъэ къыжьэдэкӏаӏым, абы жиӏэт, дауэ хьэрэм сызэрыхъуа? Итӏанэ жиӏэт сэ си тхьэмыщкӏагъэри, си закъуагъэри, си гузэвэгъуэри Аллахь Тэхьэлам бгъэдызолъхьэ, жиӏэт. Мыри жиӏэт, сабий цӏыкӏу, сабий сиӏэщ сэ, жиӏэт. Сэ ар къысхуэнэу щытмэ, мэжэлӏэнухьэщ, жиӏэт ар. Яни сэ схуэпӏыну, зыхуей схухэгъэзэну. Си лӏым къыхуэзгъанэми кӏуэдынущ, жиӏэт ар. Яни абыи щӏыпӏэ хэутӏыпщхьауэ къигъэнэнущ, жиӏэт. Уафэмкӏэ и щхьэр иӏэтурэ, Я Алыхь, удейщ, зэсхьэлӏэр, си гузэвэгъуэр, си гукъеуэр, жиӏэурэ елъэӏут, жиӏэу. Мис ар Алыхьым фызэрызэпсалъэр Алыхьым зэхихащ, зэхех, аятым къыщокӏу, зэхих, зэхех, жиӏэ, а фызэрызэпсалъэу фызэрызбгъэдэтар. Алыхьым сыт иӏисри зэхех, сыт иӏисри елъагъу. Инна Аллаха самиун басир. Макъыу щыӏэу хъуар зэхех, зэхэпх хъуну щыӏэу хъуар зэхех, плъагъу хъуну щыӏэу хъуар елъагъу. Е абы иужькӏэ къригъэха аят, абы и цӏыхухъу, абы и щхьэгъусэм къыжриӏам и хэкӏыпӏэр мыращ, жери. Мис мыуэдэхэр игъэзащӏэу щытмэ, зэбгъэдэс хъунущ, жери къригъэха аят. Аиша радиаллаху анхам сытыт жиӏэр? А цӏыхубзымрэ бегъымбарымрэ саллаллаху алейхи уэсэлэмрэ щызэпсалъэм сэ зы блын фӏэкӏа ди зэхуакум дэмылъу, дэмыту седаӏуэт, жи, абыи тэмэму зэхэсхтэкъым, жи, жаӏэр, схузэхэщӏыкӏтэкъым, жи. Ауэ Аллахь Тэхьэлам зэхихщ а цӏыхубзым и гукъеуэри аят къригъэхащ, жери, и гукъеуэр щхьэщихыну. Ар зы аят, Инна Аллаха самиун басир. Жиӏэрэ къыхыдогъэщ. Адэкӏэ журтхэм я псалъэ къехь Аллаху Тэхьэлам. Алыхьым зэхихащи, Алыхьыр факъырэщ, тхьэмыщкӏэщ, дэ дыкъулейщ жызыӏахэм я псалъэр. Ара фыкъеджэт? Слышал Аллах речи тех иудеев, которые говорили, ведь Аллах беден, а мы богаты. Зэуэду жаӏа. Жытӏат адэ журтхэм нэхъ нэхъыбэ дыдэу Алыхьым тегушхуэхэм щыщщ а тегушхуэу хуэмыфащэ хужызыӏэхэм ящыщщ. Ар абыхэм щӏыжаӏэн хуей щӏэхъуар сыт? Аллахь Тэхьэлам апхуэдэ аят къригъэхат. Хэт Аллахьым щӏыхуэ езытынур, жери. Хэт Аллахьым щӏыхуэ ириту, бэгъуауэ къызритыжынур, жиӏэу мис апхуэдэу къыхэщу аят къригъэхати, мис ар къагъэсэбэпурат абыхэм. Уа Мухьэммэд жаӏэт, дауэ ар зэрыщытыр? Уи Тхьэр тхьэмыщкӏэ хъуауэра, жаӏэт, езым къигъэщӏа пщылӏхэм къелъэӏужу. Щӏыхуэ къызэфт жиӏэу. Абы иужькӏэ къригъэха Аллахь Тэхьэлам, зэхиха Аллахь Тэхьэлам абыхэм жаӏар, жери. Аятым аратэкъым дауэ къикӏыр. Абы къикӏри къагуроӏуэ абыхэм журтхэм, ауэ а къомым емыгупсысыф, зэзымыгъэзэхуэф цӏыхухэм я акъылыр хагъэзэрыхьынурат, диным шэч къыхурагъэхьыну хуейурат. Армыхъуамэ аятым Аллахь Тэхьэлам щӏыхуэ ептыпэну аракъым абы къригъэкӏыр, атӏэ ӏуэху фщӏэ, псапэ влэжь жиӏэура. Ар абы ещхьщ адрей аятыр, фыкъыздэӏэпыкъумэ, сынывдэӏэпыкъунщ, жиӏэ. Фыкъыздэӏэпыкъумэ, сынывдэӏэпыкъунщ, жиӏэ. Е сэ сщӏэрэ, сымаджэ сыхъуати, укъысщӏэупщӏакъым, жиӏэ. Зэ псори зэщхьщ. Псоми къыхэщыр ӏуэхуфӏ уигъэщӏынура, псапэ уигъэлэжьынура, Алыхь Тэхьэлар къыпхуэныкъуэра. Дыгъуасэ зымахуэ жытӏат, мы диным нэхъыбэ дыдэу зыхуриджам щыщ лэжьыгъэ, лэжьыгъэ, лэжьыгъэ улэжьэныр. Тӏэлакӏэ, ещанэрэ аятыр, етӏуанэрейр дэнэ зыхэтыр? Аль-Имран. Аль-Имран. Ещанэр щэ? Аз-Зухруф. Аз-Зухруф сурэм хэтщ мыуэду. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Я гугъэра абыхэм дэ абыхэм я щэхури я нахуэри зэхэдмыхыу. Хьэуэ, зэхыдох жиӏэурэ ди лӏыкӏуэхэми ятхри къабгъэдэтщ жери. Лӏо жиӏэ урысыбзэкӏэ. Или думают они, что мы не слушаем их тайны и переговоры. Да, мы слышим, и посланцы наши у них записывают. طيب. А къыхощ, а аятым къыхощ дауикӏ, зэхыдох. Зэхыдох, жиӏэр, щэхур зэхыдох, цӏыхуитӏ зэбгъэдэтӏысхьауэ зэрызэпсалъэри, зыр зым зэреӏущащэри, ари зэхыдох. Абы ищӏыӏужкӏэ ди лӏыкӏуэхэми ятх, атӏэ зэхэтхыр, жери. Ар жытӏэу ирехъу, ар жаӏэу ирехъу, ар ялэжьу ирехъу. Псори зэхыдох. А лӏыкӏуэмкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Алыхь Тэхьэлам щыхьэтхэр нэхъыбэ ищӏурэ Алыхь Тэхьэлам къемэт махуэм хьэуэ сщӏаӏым, хьэуэ жысӏаӏым, жызыӏэм мис ятха, мис ялъэгъуащ къыжриӏэу. Сэ сщӏэм, сэ зыхэсщӏыкӏым и мызакъуэу мис модуи зытха щыӏэщ жиӏэу нэхъыбэ ищӏынущ. Тӏэлакӏэ. Еплӏанэ хьэмэ ещанэ аятыр. Ещанэ теухуа. Акӏэ. Дэнэ зыхэтыр еплӏанэ аятыр? Таха сурэм إنني معكما أسمع وأرى. Сэ фэйтӏум срывигъусэщ, зэхызох икӏи солъагъу. Лӏо жиӏэ. Не бойтесь, Муса и Харун, я с вами слушаю и вижу. Ара, ар Таха сурэм хэтщ. Зыкъызыхуигъазэр Муса алейхьэссэламымрэ Харун алейхьэссэламымрэ зэкъуэшитӏым закъыхуегъазэ. Ахэр Фирхьэун и деж щиутӏыпщым, Фирхьэун дей фыкӏуэ фепсалъэ, фыущий, къыхуевджэ, жиӏэу щыжаӏэм, Фирхьэун яцӏыхут дауикӏ а зэкъуэшитӏым. Уеблэмэ Муса абы и дей къыщыхъуат, абы ищӏэри хузэфӏэкӏынури нэгъуэщӏынури ищӏэт. Арат апхуэдэу жэуап щӏратар Алыхь Тэхьэлам. Дошынэ дыкӏуэну, зыгуэркӏэ зыгуэр къыдищӏэнкӏэ, жари. Ади фымышынэ фыкӏуэ, сэ срывигъусэ, зэхызох, солъагъу, абы къыщекӏуэкӏыр, жери. Яни сэра ар къэзыгъэщӏар, абы къипсэлъынури икӏи абы и гум къэкӏри нэгъуэщӏри сэ си ӏэмыщӏэм илъщ, жиӏэурэ сэ зыри сӏэщӏэкӏым. Зэхызох, солъагъу, зэхызох фи псалъэри, фи бийм и псалъэри икӏи Фирхьэуным и псалъэри. Солъагъу фэ фыздэщыт щӏыпӏэри, абы ар здэщыт щӏыпӏэри, абы къыщекӏуэкӏыр икӏи. Абыкӏэ тригъэурэ, тригъэгушхурэ а зэкъуэшитӏыр сэ щыслъагъукӏэ, сэ щызэхэсхкӏэ, фыкӏуэ, фымышынэ, къыжриӏэ хуэдэурэ. Итӏанэ сывигъусэщ, жиӏэм дежым деж къыхэдгъэщыну дызыхуейр. Дауэ Алыхь Тэхьэла цӏыхум зэригъусэ? Езыр къыбгъэдэтура? Езы дыдэр? Хьэмэрэ дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Алыхь Тэхьэлам зэригъусэр цӏыхум цӏыхум е къигъэщӏам зэригъусэр тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Зыр маийэ хасса жаӏэ, маийэ хасса, яни цӏыху хэхахэм я къазэригъусэр. Адрейр маийэ аммэ, цӏыху псоми къазэригъусэр. А етӏуанэмкӏэ къыщӏэддзэнщи, маийэ аммэ жиӏэмэ, псоми къазэрыригъусэр ещӏэ, ящӏэр, жиӏэурэ. Къещӏэхэр, жиӏэурэ. Къекӏуэкӏыр ещӏэ, и щӏэныгъэр хунос, жиӏэурэ. Ауэ мыдрей маия хъассэр а езым фӏыуэ къилъэгъуа цӏыхухэр, а цӏыху хэӏэтыкӏахэр къазэрыригъусэр дауэдэу жыпӏэу щытмэ, я ӏуэхур къадиӏыгъ, къадоӏэпыкъу, я ӏуэхур егъэкӏуатэ. Мис ауэдэу къызэрыбгурыӏуэну. Амырамэ езыр къабгъурытура ар ухуэсакъын хуей абы. Суфийхэм я езыгъэлейхэм яхэт, суфийхэм щыщу езыгъэлейхэм Алыхьыр цӏыхум хэтщ, дэн дей щыӏэщ, жаӏэу мис ауэдэу абы нагъэсауэ я псалъэ. Адэкӏэ иджыри зы аят Икъра сурэм хэтщ. Алам ялам би анна Аллаха яра. Ищӏэ абы Алыхьым зэрилъагъур, жери. Ищӏэ абы Алыхьым зэрилъагъур. Къеджэт. Разве не знал он, что Аллах видит? Хэт зи гугъу ищӏыр? Абу Джахл зи гугъу ищӏыр. Абу Джахл бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къешхыдауэ щыта, мыдей нэмэз щумыщӏ, жери, Каабэм и дей. Нэмэз пщӏыу пхуэздэнукъым, жери. Абу Джахл пцӏыхурэ? Абу Джахл щыӏэ, итӏанэ Абу Лэхьэби щыӏэ. Тӏури зы ара хьэмэрэ зырыз? Зырыз. Абу Джахлыр ар абы и цӏапэр Амр ибн Хишам. Амр ибн Хишам. Абы езым зэреджэу щытар Абул Хьэкэмт. Абул Хьэкэм. Яни губзыгъэ ӏуэхур зэхэзыгъэкӏыф жиӏэу мис апхуэдэу ауэдэу еджэу щыта. Ауэ иужькӏэ диныр къеха иужькӏэ ауэдизкӏэ къебийт муслъымэнхэми муслъымэнхэм Абу Джахл фӏащауэ щыта. Араӏым уэ пхуэфащэр. Абу Джахл уэ пхуэфащэр. Джахл жиӏэм щӏэныгъэншагъэ жиӏэурэ. Щӏэныгъэншагъэм ядэ жиӏэурэ. Муслъымэнхэм фӏащауэра. Ар ар зы цӏыхущ, Амр ибн Хишам жери. Нэгъуэщӏ зыри щыӏэ Абу Лэхьэб жери. Ари ауэдэ дыдэу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къебийуэ щыта. Ауэ ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и адэкъуэшу щыта. И адэкъуэш. Абдул Мутталиб и къуэхэм ящыщ зыуэ щыта Абу Лэхьэб. И цӏапэр Абдул Узза. Абдул Узза. Айтӏу зэхэзыгъэгъуащэ щыӏэ, аращ жысӏэр. Абдул Узза. Абу Лэхьэб япэм и цӏэу щытар зэреджэу, и цӏэр Абдул Узза, ауэ зэреджэу щытар Абу Утбэ. Абу Утбэ. Абу Лэхьэб щӏыфӏащар жаӏэ. Лэхьэб жиӏэмэ, мафӏэ бзий жиӏэурэ и нэкӏур хужь жаӏэ хуабжьу. Хужьыбзэри абы щхьэкӏэ яни мафӏэм ирагъэщхьу Абу Лэхьэб фӏаща жаӏэ. Тэмэм. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и адэкъуэшхэм ящыщ зыуэ щыта. А къебийхэм, и адэкъуэш пэтрэ къебийуэ. Тӏэйб. Адэкӏэ, иджыри зы аят, дэнэ зыхэтыр? Аш-Шура. Къеджэт. Который видит тебя, когда ты встаешь на молитву, и видит, как ты обращаешься среди поклоняющихся, ведь он слышащий, знающий. Тӏэйб. Укъелъагъу, жи абы уэ, уи закъуэ нэмэз щыпщӏым и дей. Укъелъагъу абы уэ, уи закъуэ нэмэз щыпщӏым и дей. Ауэдэуи уимызакъуэу гупым ухэту щыпщӏым и дей укъещӏэ. Рукуум укӏуауэ, сэждэм укӏуауэ, ущыту нэмэз щыпщӏым и дей укъещӏэ, укъелъагъу. Иннаху хуа ссамиу алим, жери адэкӏэ къыпегъэувэж, абы псори зэхех, псори ещӏэ, жери. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и закъуэкъым, ар дэтхэнэ цӏыхуми икӏи къепсалъэ хуэдэра. Укъещӏэ Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм уиувауэ щытмэ, къоплъ. Уи закъуэми гупым уахэту щытми. Ар а ихьсаным теухуа хьэдисыр. Ихьсаным дауэ дыкъызэрыкӏуэр? Аллахь Тэхьэлам плъагъу хуэдэу хуэпщылӏ жиӏэр. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Мис ар дэтхэнэ зыми зыхищӏэу Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм иувэу щытмэ, мис итӏанэ нэмэзри нэмэз щыхъур икӏи абы къыхихыну мыхьэнэри къыщыхихыр икӏи. Иужь дыдэу зы аят, иджыри зы аят къехьри, лӏо жиӏэр. Скажи им, действуйте, и увидит ваши дела Аллах и посланник его, и верующие. Тӏэйб, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыкъыхуигъазэри, жыӏэ, жи, абыхэм яжеӏэ. Иӏэ, флэжь. Абыхэм жиӏэр мунафикъхьэра мыбдежым дей. Иӏэ, влэжьыну влэжь. Фызыхуей фщӏэж. А мыхъумыщӏагъэ фхэлъым адэкӏи пыфщэ, хэвгъахъуэ. Аллахьым къилъагъуну жиӏэура? Аллахьым елъагъу. А фэ влэжьри елъагъу. Ар бегъымбарми илъагъуну, ар муӏминхэми ялъагъунущ. Мыбдежым дей влэжь жиӏэу унафэ къахуищӏ щхьэкӏэ, яригъэлэжьыпэну къахуигъэдахэу ара? Атӏэ сыт къигъэшыну ара? Е влэжь флъагъун абы кърикӏуэм жиӏэура? Ауэдэу къокӏуэ Къурӏэным аят ӏэджи. Псалъэм папщӏэкӏэ, зыхуейм и фӏэщ ирырехъу, зыхуейм и фӏэщ иремыхъу жиӏэу. Зыхуейм и фӏэщ ирырехъу, зыхуейм и фӏэщ иремыхъу жиӏэу. Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлам ухуегъадэ пэж дыдэу узыхуей къыхэх, ауэ жэуап зэрыпхьыжынуми зыхуэгъэхьэзыр жиӏэура. Е сэ сщӏэрэ хьэдисым сыт жиӏэр? Умыукӏытэмэ узыхуейр щӏэ, жиӏэ хьэдис. Абы икӏи ауэдэ къабзэу узэрегупсысынур. Узыхуейр пщӏэну ухуитураӏым, атӏэ жэуап пхьыным зыхуэгъэхьэзыр жиӏэу къыбжиӏэура. Мыбдежым дей Аллахь Тэхьэлам. Къищӏэнущ фэ влэжьыр жиӏэр щӏэмыуэду зэпкърызыха щыӏэ. Яни Аллахь Тэхьэлам дунягъэкӏэ къаригъэщӏэну цӏыхухэм жиӏэу а фэ влэжьыр. Ар муслъымэнхэм нэхъ теухуауэ уеплъу щытмэ, хьэдис гуэр щыӏэ. Цӏыхум унэм зыщӏиубыдэжрэ бжэхэри къигъэбыдэу нэгъуэщӏу нэмэз ищӏамэ, ӏуэхуфӏ илэжьами, Аллахь Тэхьэлам ар цӏыхухэм къаригъэщӏэнут жери. Къаригъэщӏэнут. Тэмэм. Аллахьым къилъэгъуар модрейхэм къаригъэщӏауэ. Икӏи ара зэрыщытыр. Цӏыхум пэж дыдэу и гум Аллахьыр илъу, къабзэу зыгуэр щищӏам и дей, езыр хуэмей пэтрэ къащӏэ цӏыхухэм. Гу къылъат. Нэхъ гулъытэ къыхуащӏу мэхъу. Абы щытмэ Аллахь Тэхьэлам и гур ауэдэу ещӏ. Абы и гур нэхъ лантӏэ ещӏ цӏыхухэм я гур абы теухуауэ. Сытми мы аятхэм къыкӏэ къыхигъэщыну зыхуейр Аллахь Тэхьэлам зэрызэхихыр, Аллахь Тэхьэлам зэрилъагъур, пэж дыдэу зэрызэхихыр, пэж дыдэу зэрилъагъур. Ари дауэдэу зэрызэхихыр, дауэдэу зэрилъагъур? Езым къызэрезэгъым хуэдэу, зыми емыщхьу, зыми хуэмыдэу. Мыбы зэхех, мыбы елъагъу. Хужыпӏамэ, пэж дыдэу зэхихурэ, армырамэ, зэхэзымыхыфым, зымылъагъуфым зэхех, елъагъу хужаӏэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, бгым зэхех жаӏэ бгым щхьэкӏэ. Мывэм зэхех жаӏэ. Атӏэ мыбдеж мыбдеж зэхех. Жиӏэу Аллахь Тэхьэлам щхьэ щыжиӏакӏэ, пэж дыдэу зэхихрэ. Адэкӏэ, Аллахь Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщу хьилагъэ. Зыгуэрым хьилагъэ кӏэлъызехьэн. Тӏэ, хьилагъэ пщӏэрэ? Дауэ абы зэрыжиӏар? Япэрей аятыр, Ар-Ра'д сурэм и пщыкӏущанэ аят, وهو شديد المحال. وهو жиӏэм ар жиӏэурэ, зи гугъу ищӏыр Аллахь Тэхьэлара. شديد المحال. Шэдидым сыт къикӏыр? Егъэлеяуэ жиӏэурэ, егъэлеяуэ михьал хэлъщ. Михьалыр хьилагъэра. Тури къыгурыӏуа? Хьилагъэ зэхэфха? Фыадыгэ абы? Хьэмэрэ сэ адыгэбзэкӏэ сымыпсэлъэфурэ? Силон жиӏэракъым. Силоным за шэдидра. Аль-Михал жиӏэу егъэлеяуэ хьилагъэ ин бгъэдэлъщ жиӏэурэ. Хьилагъэ сыт жыпӏэу щытмэ, мис къэзылэжьым, ан зыхуэфащэм къимыщӏурэ, къимыщӏурэ, езым имыщӏурэ, хуэфащэр езыщӏэ жиӏэурэ. Скоро в расчет тебе. Нтӏэ, мис а мис апхуэдэ гуэр къикӏ. Мокӏи къыпищэн абы. Зыхуэфащэм, хуэфащэр езым къимыщӏурэ къезыщӏэ жиӏэурэ лъэзыгъэӏэс. Езым зыхимыщӏэжурэ, зимыщӏэжурэ кърещӏэ Аллахь Тэхьэлам. Мис ауэдэ сыфэт иӏэ Аллахь Тэхьэлам. Ауэдэ щытыкӏэ иӏэ. Ауэ зыхуэмыфащэм ауэдэ кӏэлъызэрихьэкъым Аллахь Тэхьэлам. Ар япэрей аят. Етӏуанэр Аль Имран сурэм хэтщ. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Ахэри ахэм хьилагъэ зэрахьащ, Алыхьми зэрихьащ, ауэ Алыхьыр псом нэхърэ нэхъыфӏщ абыхэм теухуауэ. Лӏо жиӏэр абы. Хитрили они неверующие, и хитрил Аллах, а Аллах лучший из хитрецов. طيب, хэт зи гугъу ищӏыр? Зи гугъу ищӏыр Иса алейхи сэлямыр зыукӏыну яужь къихьа журтхьэра. Мис ахэм мурад ящӏат Иса яукӏыну хьилагъэкӏэ. Ауэ Аллахь Тэхьэлами хьилагъэ якӏэлъызэрихьэжащ абыхэм, езыхэм ящӏэм ещхьу. Лӏо къарищӏар? Иса ещхьу зыгуэр яхуигъэкӏуащ абыхэм. Иса сыт ирищӏа? Езым и дей ихьыжащ. Ара дэ муслъымэнхэм ди фӏэщ зэрыхъура? Иджы адэкӏэ сыт абы иужь иту къыжриӏэр? والله خير الماكرين. Мис а хьилагъэ зезыхьэхэм я нэхъ къару зыбгъэдэлъри, ар нэхъ зыхузэфӏэкӏри, зыхуэфащэм хуэфащэр езыщӏэфри, Аллахь Тэхьэларащ и псом нэхъыфӏу езыщӏэфыр. Сытми ар хэлъщ Аллахь Тэхьэлэм. Ещанэрей аятыр Ан-Намл сурэм хэтщ. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. Лӏо жиӏэр. Они замышляли хитрость, а мы замышляли хитрость, а они не знали. Зи гугъу ищӏыр Салихь алейхи сэламыр зыукӏыну яужь ихьа гупра. Салихь бегъымбарым и лъэпкъым сытыт и цӏэ? Самуд. Самуд лъэпкъым щыщу зыбгъупщӏ яхэту щыта абыхэм, нэхъ я нэхъыжьу, нэхъ я тхьэмадэ хуэдэу, псори зэӏащӏэу. Мис абыхэм мурад ящӏат Салихь яукӏыну. Ауэ дауэдэт зэраукӏынур? Яни зы гупым ирагъэукӏыу зыукӏар къамыщӏэу ягъэкӏуэдынурат. Зым иукӏмэ, итӏанэ яукӏыжынут ар, зым хуэукӏынут ар. Ауэ гупым яукӏмэ, итӏанэ теугуэша хъунут, лъэпкъ-лъэпкъкӏэ теугуэша хъунурэ Итӏанэ зырикӏи къахуещӏэжынутэкъым. Ар ауэдэ къэпсу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къращӏэну иужь ихьат ар. Абы ещхьщ ар. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а хьилагъэ, делагъэ, мыхъумыщӏагъэ зезыхьэхэм я хьэл, я хабзэр зихъуэжмэ, ар къокӏуэкӏ. Тӏэйб. Мис ахэм ауэдэ мурад щащӏым дэри ядыфызетхьащ абы. Я лэжьыгъэм ещхьу етщӏэжащ, дгъэкӏуэдащ ахэр, дгъэкӏуэдыпа. Тӏэйб. Хьилагъэм бзаджагъэм икӏыу Сыт-жа? Хьилагъэм бзаджагъэм икӏыу. Хьилагъэ, хитрость жыхуиӏэра. Тӏэйб, адэкӏэ иджыри зы аят. Иджы тепсэлъыхьыр Къурейшым къахэкӏа джаурхэращ зи гугъу ищӏыр. Иннахум якидуна кайда, ва акиду кайда. Дэнэ жиӏэтыр? Ат-Тарикъ сурэм. Лӏо жиӏэр? Зыри жиӏа? Ведь они замышляют хитрость против тебя, о Мухаммад, и я замышляю хитрость против них. Аращ, абы зэпкърихыурэ жиӏэура занщӏэу. Хьилагъэ абыхэми зэрахь, зи гугъу ищӏыр а Къурейшым къахэкӏахэрэ, яни бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым къахуихьа диныр мыхъумыщӏэу къагъэлъэгъуэн папщӏэ сыт иӏисри ялэжь жиӏэурэ. Ауэ сэрикӏи ятӏылъызохьэ жи абыхэм зыгуэр, абы ещхьэ къэпсу. Яни согъэбэлэрыгъ жиӏэура, согъэбэлэрыгъ. Къамыщӏу, зыхамыщӏу зыщӏыпӏэ дей щызубыдынущ жиӏэура. Зыщӏыпӏэ дей щызубыдыну. Ар зэщхьыр хьэдисхэм къыхощ, Аллахь Тэхьэлам лей зезыхьэ цӏыхур и гугъэм ищӏурэ егъэгувэр. Егъэгувэри итӏанэ имыщӏэху еубыд зыщӏыпӏэ дей, зэмыгупсысыжыхыу. Сытми мы аятхэмкӏэ щӏэныгъэлӏым къыхигъэщыну зыхуейр Аллахь Тэхьэлам мис а хьилагъэ жыхуиӏэ сыфэтыр зэрыхэлъыр, ауэ Аллахь Тэхьэлам и хьилагъэр ещхьым мыдрей цӏыхухэм я хьилагъэм. Мори хьилагъэ, мыдрейри хьилагъэ, ауэ хьилагъитӏыр зэхуэдэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Хьилагъэр тӏэ тӏууэ пхуэгуэшыну. Хьилагъэ, хьилагъэу мыхъумыщӏэ зыхэлъ. Ар сыт хуэдэ жыпӏэу щытмэ, зыхуэмыфащэм хьилагъэ кӏэлъызепхьэнра. Хьилагъэу дахэ, хъун. Ар сыт хуэдэ жыпӏэу щытмэ, зыхуэфащэ хьилагъэ кӏэлъызепхьэжынра. Аллахь Тэхьэлами мис ауэдэ хэлъ хьилагъэр. А мыхъумыщӏэ зылэжьым кӏэлъызэрихьэжурэ, зыщӏыпӏэ деж щиубыдурэ, езым къимыщӏу. Мис абы къыхэкӏыу Аллахь Тэхьэлам хьилагъэ зэрехьэ жыпӏэ къудейуэрэ Аллахь Тэхьэлам хьилэшыщ жыпӏэу ауэдэ цӏэ иӏэ. Къыбгурыӏуа? А и цӏэхэм ящыщым хьилэшы цӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, хьилэшым фӏыи къокӏ, ӏеи къокӏ. Атӏэ Аллахь Тэхьэлам абы и гугъу щищӏым и дей зыгуэр къыпегъэувэ занщӏэу. Абыхэм мыуэдэ ящӏати, дэри кӏэлъыздихьэжащ, жери. А ящӏам хуэфащэу тщӏауэра мыхъуамэ дэ апхуэдэ хьэл диӏэураӏым, жиӏэу. Ар зэщхьыр псалъэм папщӏэ Алыхьыр зыгуэр хуей, хуейщ жиӏэу къыщыкӏуа Къурӏэным куэдрэ. Ауэ цӏэ иӏэкъым Алыхь Тэхьэлам хуейщ жиӏэу, хуей цӏэ иӏэкъым. Е Алыхьыр къокӏуэ жиӏэу, цӏэ иӏэкъым Алыхь Тэхьэлам зекӏуэ жиӏэу. Лэжьыгъэр зы цӏэ иӏэныр нэгъуэщӏщ, а тӏур зэхуэмыдэнкӏэ хъуну. Тӏэйб, мыбдежым деж зы щыжыӏэпхъэ. Мунафикъхэм теухуауэ, джаурхэм теухуауэ къыдгурыӏуа Алыхь Тэхьэлам хьилагъэ абыхэм зэрихьэр. Псалъэм папщӏэкӏэ егъэбэлэрыгъ, къарет, мылъкуи къарет, нэгъуэщӏи къарет, узыншагъи къарет. Абыкӏэ я гугъэ Алыхь Тэхьэлэ къахуэупсауэ зэщӏэрэ, Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуауэ. Ауэ абыкӏэ ягъэгувурэ, я гуэныхьхэм нэхъыбэу хагъахъуэрэ, нэхъри гӏэзаб яшэчыну. Мунафикъхэм теухуауэ-щэ, ахэр ауэдэ къэпсщ. Ауэ ахэр Алыхь Тэхьэлэм зэригъэбэлэрыгъыр жи, я гугъу имыщӏу къегъанэ жи ахэри. Дэ дымуслъымэн жаӏэу, ауэ ягукӏэ я фӏэщ мыхъуу щыт цӏыхухэращ зи гугъу ищӏ мунафикъхэр. Абыхэм я гугъу фымыщӏ жери жиӏа Алыхь Тэхьэлэм. Муслъымэнхэм къажриӏа я гугъу фымыщӏу зыхэвгъэт жери. Мис абыкӏэ игъэбэлэрыгъурэ мунафикъым и гугъэр езым и сэ си фӏэщ мыхъу пэтрэ, си фӏэщ мыхъу пэтрэ, сымыхъумыщӏэ пэтрэ, сыхьэбыршыбыр пэтрэ, си ӏуэхур къокӏ жиӏэу, ауэдэ я гугъэу хэтщ муслъымэнхэр. Си ӏуэхур кӏэцӏрокӏ жиӏэу. Ауэ Алыхь Тэхьэлэ къыпхуэгъэпцӏэну. Ирикъуна? Ирикъуна, Тхьэм.